Ong-daa maa-diev ki dorn laangh, ndioux guangc ndaaih hlen bun nziaaux buonc. Fin-jaa korv-lienh njiec daaih ceix, hoz hnoi fu'jueiv duqv njien-youh. Baengh orn taux mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi yie gorngv diuh ong-daa maa-diev ki dorn laangh nyei gouv, mbuo mienh muoz lomh nzoih maanc zipv muangx oc. Loz-hnoi maaih i hmuangv mienh orn jienv jaa, yaac daaih duqv njien-youh baengh orn nyei. M'deix i hmuangv naaic se youc hnamv jaax, youc dongh hnyouv zoux nyanc zoux hopv. La'buo nyei ong-gux nyei domh mienh diex maac bun daaih liouh daaih nyei lingh deic ndau-touv naaic youc jangv nyei. Hiaangx dongh aeqv, la'buo youc bun mienh zoux, la'buo longc deix lingh ndoqv, youc m'daaih duqv gaux nyanc. Domh mienh diex maac nyei ndau-touv naaic bun daaih youc jangv nyei. Jauv jienv la'buo i hmuangv naaic youc m'daaih jienh-cinx nyei mienh, haih zoux nyanc zoux hopv, haih zoux sic eix. Zoux gau la'buo i hmuangv naaic youc ndongc haaix nyei butv zoih. M'deix i hmuangv naaic se hnyouv jangv hnyouv longx nyei mienh. Ndau laangz naaic se ninh mbuo youc m'daaih haaix dauh haaix huov naaic, hiaangx bung muoz-doic, bung dauh muoz-doic mv baac youc lomh nzoih longx nyei. Jauv haaix huov zungv m'daaih horpc haic nyei oc. Haaix dauh zungv youc m'daaih hnamv ninh mbuo, la'buo zungv youc m'daaih hnamv mienh nyei. Laanh se meih tengx yie, yie tengx meih, lomh nzoih muoz-doic ndongc haaix nyei longx. Mv baac aeqv, zoux gau naaic m'deix i hmuangv naaiv longc jienv jaax, duqv 10 lengh hnyangx aqv loh. La'buo nyei hnyangx-jieqv aqv, zunv daaih duqv i hmuangv zungv duqv 40 lengh hnyangx aqv. Yaac mv haih maaih yietc dauh fu'jueiv nyei. I hmuangv aeqv, se gengh se haiz hnamv fu'jueiv haic. Ndorm muonz buatc mienh hopv gu'nguaaz, la'buo gengh se hnamv haic. La'buo yaac haiz oix haic oc. Ndongc haaix hnamv ndongc haaix hnangv nor yaac mv haih maaih fu'jueiv. Buangh haaix dauh la'buo zungv gorngv waac, gorngv taux la'buo hnamv fu'jueiv haic nyei. Ndau laangz mienh mv baac aeqv, mienh yiem go faatv fai se la'buo nyei doic wuov, hiuv duqv m'deix i hmuangv naaic oix fu'jueiv haic nyei, hnamv fu'jueiv haic nyei. Yaac mv haih maaih aeqv, mienh se gorngv mbuox la'buo, mbuo i hmuangv gengh se mv haih maaih fu'jueiv nor. Mbuo mangc gaax haaix dauh mienh muoz, ninh mbuo yungz duqv dorn longc yungz duqv sieqv camv wuov deix wuov, faix nyei naaic mbuo mingh gan ninh mbuo hopv dauh daaih mv maaih. Gan mienh hopv daaih mv baac aeqv, cong-faix naaic mbuo dorh longx, m'daaih hnangv mbuo ganh nyei gu'nguaaz nor hnangv. Njang hnoi hlo daaih la'buo yaac m'daaih hnamv mbuo nyei hnangv lorqc. Maengc longx nor mbuo ziu duqv hopv duqv zuqc gu'nguaaz longx aeqv, lauh deix hoz daaih horpc aengx gauh hnamv mbuo ganh nyei cien dorn cien jueiv aeqv, maaih deix waac la'haiz gorngv hnangv naaic. Mv baac m'deix hmuangv naaic la'buo yaac kungx hnamv oix zuov la'buo ganh maaih hnangv. La'buo hnamv haiz ga'nziex mv hopv mienh nyei gu'nguaaz. Hopv mienh nyei gu'nguaaz daaih a'deix nzie mv cien dorn mv cien jueiv naaic, gamh nziex nzie la'buo yaac mv hnangv ganh nyei nor hnamv. Fai se a'deix gu'nguaaz hlo daaih, gu'nguaaz zungv yaac mv hnangv ganh nyei nor hnamv la'buo nor. Ndongc haaix nyei la'buo mv oix hopv gu'nguaaz. Zoux gau m'dauh ong naaic ninh maaih dauh doic yiem wuov ndiev ganh norm laangz go nyei. Dauh doic wuov se nzaeng nzangv mingh wuov ndau ndaaih zorqv mbiauz daaih maaic aqv nyei mienh. Haaix zanc naaiv yaac m'daaih nzaeng nzangv tengx mienh tor huox lo haaix zoux, maaih haaix nyungc ninh yaac m'daaih zoux haaix nyungc nyei. O, zoux gau m'dauh doic naaic se daaih mv jiex naaiv nziaauc buangh zuqc mv dauh ong maah. Dongh ndaangc naaic gorngv se m'deix i hmuangv naaic mv haih maaih gu'nguaaz, m'deix i hmuangv naaic m'dauh ong naaic ninh heuc Ong-Jiem. Dongh wuov ndiev ninh wuov dauh doic wuov heuc Ong-Zaanx. Dauh Ong-Zaanx naaic se buangh doic jauv naaic Ong-Jiem i dauh gorngv waac. Buangh doic aeqv, la'buo yiem naaic dauh Ong-Jiem naaic biauv hopv ziangh muonz diuv gorngv waac maah. Dauh Ong-Zaanx naaic ninh haiz gorngv se mv deix i hmuangv naaiv yaac mv haih maaih gu'nguaaz. Ninh cingx daaih gorngv mbuox mv deix i hmuangv, ninh gorngv wuov haiz mienh gorngv se wuov ndiav hei naaic maaih norm miuc-biauv, juangx jienv miuc nyei lorqc. Naaic haiz mienh gorngv norm miuc-biauv naaic mingh naaic buov hung, haaix dauh mv maaih gu'nguaaz nor, mbuo mingh naaic buov hung tov miuc aeqv, yaac gengh lingh nyei nor aeqv, heuc m'biauv mienh mingh seix gaax maah nor. Heuc ninh nyei doic mingh seix gaax maah. Mv baac aeqv, ninh ganh zungv yaac m'daaih mv gaengh maaih gu'nguaaz. Ong-Zaanx mbuo naaic i hmuangv mv baac la'buo zungv daaih mv gaengh maaih gu'nguaaz oc. Mv gaengh yungz gu'nguaaz, la'buo zungv orn jienv jaa lauh aqv. Ei, m'dauh Ong-Zaanx yiem naaic gorngv gorngv se m'dauh Ong-Jiem ninh haiz oix nyei, ninh cingx daaih gorngv mv nyungc se mingh maah nor, i dauh hopv ga'diuv aeqv, se ndaamv muonz jiex i dauh yaac bueix njormh aqv. Njang ndorm jiez sin nziouv nyei daaih, zouv lungh ndorm nyanc biouv aeqv, i dauh yuoqc jienv doic mingh ndiev naaic, lorz norm miuc nyei biauv naaic buov hung loh, buov hung tov gu'nguaaz nor. Lungh ndorm nyanc biouv haaix nziouv nyei, i dauh gan jienv doic mingh aqv. Mingh gau se go nyei lorqc. Mingh aav lamh deix yaac aan mingh. La'buo yiem biauv lungh ndorm nziouv nyei mingh gau taux wuov ndiev lungh aav lamh aan aqv. Cingx daaih mingh taux mingh aeqv, o, naaic jienv mienh mingh lorz jienv mingh gau se gingh taux norm miuc-biauv nyei aqv. I dauh yaac gan jienv doic bieqc naaic mingh buov hung, tov miuc houc la'buo, bun la'buo, bun dauh gu'nguaaz la'buo, la'buo hnamv gu'nguaaz haic nyei, bun dauh gu'nguaaz dorn yaac longx, sieqv yaac longx, da'faanh duqv dauh gu'nguaaz hnangv. Daaih ndau wuov nyei lauh deix goux la'buo gan la'buo, la'buo gox yaac maaih gu'nguaaz goux la'buo nor. Hitv naaiv yaac mv maaih gu'nguaaz, la'buo ganh ndoqc haic, la'buo oix duqv dauh gu'nguaaz daaih jauv jienv, la'buo nyei biauv cingx jorm, cingx daaih mv zuqc nzauh camv nor. I dauh naaic buov hung yiem naaic tov hnangv maah. O, buov hung tov miuc baac aeqv, yaac m'daaih lungh aanx aqv. Wuov dauh ong-zaanx wuov ninh gorngv se ninh mv duqv kungx, ninh oix mingh wuov ndiev nzaeng nzangv mingh tengx mienh tor huox, dorh mingh go haic nyei, ninh oix zuqc mingh nziouv aqv nor. Dauh ong-jiem gorngv, Nyungc se meih mv duqv kungx, meih gunv mingh ndaangc aqv. Mingh ndaangc mingh tengx mienh tor huox aqv oc nor. Ninh ganh nqa'haav ninh yiem ndau norm miuc-biauv naaic sau ndau ga'hlen nziaauc. O, yiem ndau sau ndau laangz ndau hei m'buoqv dorngx naaic sau nziaauc, ninh mv gaengh oix nzuonx. Sau jienv mingh gau se jiex mbiaangx mv maengx norm miuc-biauv ga'hlen naaic, buatc maaih dauh ong mba'bi baeqc nzengc, gox nzengc aqv. Bueix jienv naaic yaac butv baengc daaih haiz mienh gorngv naaic se ziangh daaih yaac m'daaih gox aqv. Naaic se dauh ong naaic ninh ziangh seix ninh yaac fiou doz nyei mienh. Dauh ong naaic yietc seix mienh ninh mv nyanc orv, nyanc zei hnangv, nyanc biouv, nyanc lai, nyanc hnaangx hnangv, ninh mv huon nyanc jiex orv. Zoux gau naaic dauh ong naaic haiz mienh gorngv se zuqc duqv 80 hnyangx nyei mienh aqv. Ninh yaac mv maaih qaqv yangh jauv loh, daaih nor daaih bueix jienv naaic, zungv mv maaih qaqv mingh lorz nyanc aqv. Haaix dauh dorh duqv daaih bun deix baav nor ninh se m'daaih nyanc hnangv. Zungv yaac nyanc mv duqv camv aqv lorqc. Nyanc duqv deix baav zoqc nyei hnangv. Maaih deix mienh gorngv se m'dauh ong naaic heuc ninh ngaix gau gengh kouv haic aqv, heuc ninh se lueic mv faanh ziangx maah. Nzuonx wuov deic-bung mingh aeqv, mingh wuov ndaangc deic-bung mingh aeqv, se horpc baav gauh kuh yiem hnangv. Mingh nziouv yaac gauh kuh yiem nziouv hnangv. Daaih nor deix ngaaix jienv naaic buatc se doh kouv haic nyei nor. M'dauh ong naaic, sai-diex ong naaic ninh yaac gorngv mbuox mienh ga'se ninh mv gaengh taux ziangh hoc mingh. Aengx maaih i hnoi ninh cingx taux ziangh hoc mingh nor. Ndau laangz mienh ga'se, o, dauh ong naaic, daaih ninh ganh ndoqc laanh hnangv lorqc, yaac mv maaih mienh muoz, mv maaih muoz-doic, mv maaih dorn-jueiv. Mangc aeqv, korv-lienh nyei, haaix dauh hiuv duqv korv-lienh nor nyungc, maaih zinh nyaanh nor se mingh maaiz poux janx-daic benv daaih. Liouh jienv zuov mv dauh ong nyei qiex dangx wuov nzunc aeqv, zorqv mv dauh ong naaic an jienv naaic janx-daic benv dorh mingh biopv nor se yaac maaih yiem gong maah nor. O, dauh ong-jiem haiz mienh gorngv hnangv naaic, ninh hnamv daaih yaac m'daaih gengh zeiz nyei lorqc. Ninh cingx daaih naaic gaax ndau laangz mienh naaic, ndau nitv hei nyei naaic haaix norm dorngx maaic janx-daic benv nor. Ninh mingh taux mingh mangc, o, ndau laangz mienh yaac hnyouv longx nyei dorh jienv ninh mingh mangc lorz buatc maaih ziouv mienh nor zoux janx-daic benv daaih maaic an jienv naaic camv nyei. Ninh cingx daaih maaiz duqv poux janx-daic benv daaih heuc ndau laangz mienh jauv jienv ninh gaeng jienv, nzuonx jiex daaih an jienv jiex laangz hlen. Zuov i hnoi jiex, m'dauh ong fiou doz sai-diex naaic gengh se yaac m'daaih dangx qiex aqv. Norm ziangh hoc naaic se dauh ong-jiem ninh heuc m'ndau laangz mienh jauv jienv ninh zorqv m'dauh fiou doz sai-diex naaiv daaih tengx nzaaux nzengc sin, yietc nzengc lui-houx, dapv jienv naaic benv dorh mingh biopv jienv ndiev nor. Ndo wuov maaih norm zorng naaic, biopv jienv naaic zorng duih ga'hlen naaic. Naaic se waanh ndau laangz mienh mv baac hnyouv longx nyei, mienh cuotv daaih camv nyei naaic tengx jienv mingh zoux, lomh nzoih camv nyei yaac zoux mv kouv mbu'ziex. M'dauh ong naaic ninh biopv jienv dauh fiou doz sai-diex, ninh cingx daaih lorz jauv nzuonx maah. Gan jienv jauv nzuonx taux biauv daaih ninh gorngv mbuox ninh nyei auv, O, ih hnoi ninh mingh gau se hnangv haaix nor nor, mingh taux haaix ndau yaac buangh hnangv nor nor nor. Mingh duqv i buo hnoi cingx daaih nzuonx ni. Yiem haaix ndau bueix haaix ndau naaic ninh daaih gorngv mbuox ninh nyei auv nzengc. Gorngv taux naaic biopv m'dauh fiou doz sai-diex. Ninh auv yaac m'daaih horpc ninh nyei hnyouv nyei. Ninh auv gorngv, O, longx aqv. Meih jangc mienh meih zoux duqv hnangv naaic daaih longx maah. Naaic se zunv daaih yietc diuc fiou yiem gong aqv. Meih zoux duqv hnangv naaic zunv daaih maaih gong-daqv longx nyei. Ninh auv yaac m'daaih ceng ninh nqox nyei. Muonz naaiv bueix jienv loh, bueix jienv se njormh ndongc haaix nyei ndo. M'dauh ong-jiem ninh yaac mbeix buatc aqv. Mbeix buatc ninh biopv wuov dauh sai-diex wuov gorngv se daaih taux naaic daaih buangh ninh. M'dauh fiou doz sai-diex naaic gorngv mbuox ninh aeqv, m'dauh fiou doz sai-diex naaic se yaac daaih naaic tengx m'dauh ong-jiem, zuonx bix bun m'dauh ong-jiem. Aa dangh m'dauh ong-jiem daic wuov nor hoc wuov ninh aengx yaac aengx daaih tengx m'dauh ong-jiem zoux biopv m'dauh ong-jiem nyei jauv nor gorngv deix waac bun m'dauh ong-jiem muangx. Liuz aeqv, ninh nyei auv yaac aengx mbeix. Ninh auv aengx mbeix gorngv se, Ov, aengx maaih dauh fiou doz sai-diex ong daaih naaic bieqc la'buo nyei gen naaic daaih. I hmuangv liemh zeih fingv liemh zeih nyie daaih ndaamv muonz guaaih. Meih gorngv meih nyei mbeix buatc bun yie muangx, yie gorngv nyei mbeix buatc bun meih muangx. La'buo yaac hnamv hnamv mv tong nyei mv baac aeqv, yaac mv gaengh mbeix buatc jiex hnangv nor. Zoux gau mv lauh camv aeqv, ninh nyei auv yaac ga'sie hlo jienv daaih loh, maaih gu'nguaaz. La'buo i hmuangv se gengh haiz a'heiv gau loh. M'daaih goux ninh nyei auv ndongc haaix nyei longx. Zoux gau duqv nduoh hlaax lengh nyiec naaic ninh auv cingx daaih yungz duqv dauh dorn daaih. Dauh dorn se gengh ndongc haaix nyei nzueic ov. Ziangh daaih ndongc haaix nyei baeqc ndongc haaix nyei nzueic hmien junv junv, biouv biouv wuov ziangh duqv daav daan wuov ndongc haaix nyei sung ndongc haaix nyei nzueic. Yaac nor guai aac, mv kangv nyiemv ndongc haaix nyei guai hnangv. La'buo i hmuangv gengh dorh longx gau aqv. Dorh gau mv dauh gu'nguaaz dorn hlo, haih gorngv waac haih yangh jauv aqv. Ninh mbuo daaih mingh cingv naaiv fin-saeng daaih yiem jienv la'buo nyei biauv naaic njaaux sou mv dauh gu'nguaaz dorn. Haaix nyungc sou yaac m'daaih njaaux camv nyei. Haaix nyungc sou horngh sou nzaangc naaic m'daaih njaaux gau mv dauh gu'nguaaz dorn se m'daaih hiuv nzengc aqv. O, zoux gau mv dauh gu'nguaaz dorn faix nyei mv baac heuc zoih yaac guai yaac gaux, ziangh daaih se cong-mengh haic nyei. Zoux gau mv dauh dorn duqv 10 lengh hnyangx aeqv, ninh nyei gorx butv norm baengc daaih, ndongc haaix zorc zorc mv longx. Zorc gau mv longx aeqv, ninh nyei gorx yaac m'daaih ziangh zuqc wuov daic nyei, ziangh zuqc wuov jiex seix nyei. Ninh mbuo i dorn-maac zorqv ninh nyei gorx naaic cingx daaih biopv jienv. Yiem naaic daaih ninh maa ganh nor deix zoux gong uix ninh dorn. Ninh maa yaac haiz ninh nyei nqox daic mingh, ninh yaac nzauh. Yietc diuc aeqv, gu'nguaaz yaac mv gaengh hlo. Yietc diuc ziex diuc nzauh, yietc diuc ziex diuc kuonx hnyouv. Zoux gau ninh nyei maa nzauh daaih, ninh nyei maa yaac aengx butv baengc daaih, se zorc zorc mv longx ov. Zorc gau ninh nyei maa baengc lauh haic aqv, zorc mv duqv longx. Naaic lingh deic ndau-touv yaac maaic nzengc aqv. Ngongh maaz saeng-kuv yaac maaic nzengc aqv, zuov zorc mv duqv ninh nyei maa longx. Zoux gau ninh nyei maa zunv daaih ziangh zuqc wuov daic jiex seix nyei aqv. Zengc njiec mv dauh dorn ganh yiem hnangv. Naaic se mv dauh dorn naaiv ninh yaac faix nyei, ninh mv gaengh haih zoux haaix nyungc, mv gaengh haih zoux gong, mv gaengh haih lorz duqv nyanc. Haaix nyungc la'buo yaac m'daaih maaic nzengc nyei aqv. Se mv dauh dorn naaiv, ninh ganh yaac m'daaih gan jienv ndau laangz naaic mingh gan mienh lorz nyanc hnangv. Yietc donx taux yietc huov se duqv haaix nyungc nyanc haaix nyungc. Ninh ziangh daaih naaic, ninh nyei diex maac se yaac benx mienh haic mv dauh dorn naaiv. Liuz taux mv dauh dorn naaiv ninh mv gaengh hlo camv mv baac ninh nyei hnyouv zunv daaih aav lamh deix hnangv ninh nyei diex maac mbuo nor. Ninh ziangh daaih ninh yaac mv huon gorngv gan mienh tov lorqc, ninh gan jienv ndau laangz mingh naaic se hnyouv sie mv baac haaix dauh bun ninh nyanc hnangv. Mienh mv bun nor ninh se yaac m'daaih mv nqoi nzuih tov, ngorc ngorc lorqc lorqc nyei yiem. O, ninh daaih maaih nduqc nor biauv hnangv, daaih guangc jienv biauv mingh, mv yiem jiex nyei biauv aqv. Sau jienv gan laangz mingh, gan hei gan horngc mingh. Taux naaiv huon huaangx se mienh bun ndau kamx-buoqv bueix, yaac bueix kamx-buoqv. Maaih siangx baav yaac mingh bueix ndau mienh nyei ngongh liuh, mingh bueix ndau mienh nyei zaangh liuh, haaix ndau cuotv huon bueix. Taux ndau hei taux ndau horngc naaic huon mingh huon qunv jienv ndau mienh nyei biauv-hlen naaic daaih huon bueix hnangv. Naaic se ninh ziangh daaih ninh mv oix gan mienh tov. Ninh daaih nor ngorc jienv yiem zoux gau gengh jaic haic ov. Ga'sie nyauv nyaux zoux gau jaic gau daaih maaih qaa mbungv hnangv. La'kuotv naaiv daaih mangc jienv la'saengx mbungv aqv. Maaih hnoi naaic m'dauh dorn se gan jienv naaic hei, sau jienv naaic, gan jienv naaic hei mingh jiex ndau hei hlen naaic, buangh zuqc wuov dauh ong-zaanx wuov, m'dauh dorn nyei gorx nyei doic wuov. Naaic ndaangc wuov la'buo se daaih zoux doic haih nziaauc doic. Lauh mv lauh aeqv, la'buo yaac daaih nziaauc la'haaix. M'dauh ong-zaanx naaic buatc m'dauh dorn naaiv ninh yaac zieqv duqv nyei. Mv baac m'dauh dorn naaiv se caux buatc m'dauh ong-zaanx naaiv ninh haiz nyaiv daaih, ninh simv biaux loh. Daaih mv mangc m'dauh ong-zaanx aqv, ninh daaih gan jienv jauv mingh, bingx jienv ninh nyei huon biaux jienv mingh hnangv. M'dauh ong-zaanx naaic se ninh zieqv duqv m'dauh dorn, ninh cingx daaih tiux zutc jienv mingh heuc, Dorn aac, meih mingh haaix? Meih naaic mv zeiz gauh jiem nor. M'dauh dorn cingx daaih guinh nzuonx daaih, O, zeiz nyei, youh diex aac, yie zeiz nyei wuov, meih yaac aengx zieqv duqv yie nyei oc nor. M'dauh youh diex, Dauh ong-zaqc naaic ninh gorngv ninh zieqv duqv nyei, wuov caux naaiv dorn maaih ganh daaih naaiv, buatc zuqv lui-houx yaac hnangv nor deix huv huv deix hnangv. Zoux haaix nyungc fai se mbuo nyei biauv zong maaih haaix nyungc fai se nor. Dauh dorn naaic ninh heuc Gauv Jiem ni. Dauh dorn naaic ninh daaih gorngv nzengc mbuox m'dauh ong-zaqc mingh ov, ninh nyei gorx butv baengc daaih se yaac zorc mv longx. Mv lauh camv aqv, ninh nyei maa se yaac m'daaih aengx butv baengc daaih zungv zorc mv longx daic nzengc aqv. Biauv zong naaic haaix nyungc maaic nzengc aqv, mv maaih aqv. Zengc njiec ninh ganh benx dauh dongh naanc dorn daaih, daaih huon mingh huon yiem hnangv. Mv gaengh haih zoux gong. Mingh wuov ndau gan mienh bietv duqv deix baav se bietv duqv wuov donx se nyanc wuov donx. Bietv mv duqv nor se daaih ngorc ngorc lorqv lorqv nyei yiem nor gorngv mbuox ninh nyei youh diex. Ninh nyei youh diex cingx daaih gorngv, Ov, nyuoz haiz gorngv hnangv naaic ninh haiz heuc mun korv-lienh haic nyei. Heuc ninh fun gan jienv ninh mingh aqv. Gan jienv ninh mingh yiem wuov ndiev ninh nyei nzangv wuov. Lungh hnoi naaic maaih haaix nyungc gong aqv, heuc ninh nyei fun tengx daaih baav ninh. Ninh mv bun ninh nyei fun ngorc m'daaih duqv nyei aqv nor. M'dauh dorn naaic ninh haiz m'dauh youh diex gorngv hnangv naaic, ninh haiz se zunh daaih mv lamh mingh haaix ndau, mv lamh kaux haaix ndau aqv. Ninh yaac m'daaih gan jienv ninh nyei m'dauh youh diex naaic mingh maah. Mingh taux ndiev nor nzangv naaic mingh. Ov, saauc mingh taux aqv. M'dauh youh diex naaic se heuc ninh nyei auv lorz duqv deix siang-lui-houx daaih bun m'dauh dorn yietc zuqv jienv. M'dauh youh diex naaic m'daaih dungh jienv wuov hiaangx wuov, jauv jienv m'dauh dorn nyei gorx mingh baaix miuc wuov. M'daaih doix jienv m'hiaangx naaic, ninh nzuonx daaih ninh zuqc yaac m'daaih aengx i hmuangv daaih dungh wuov norm ziangh hoc maaih gu'nguaaz. La'buo i hmuangv yaac yungz duqv dauh sieqv daaih, heuc Meix Zaanx nor. Naaic dauh sieqv jauv dauh dorn naaiv daaih yaac dungh wuov hiaangx hnangv. Yie dauh sieqv naaic buatc m'dauh dorn taux naaic, buatc ninh nyei aa gorx dorh jienv m'dauh dorn taux naaic, buatc dongh naanc dorn ninh yaac korv-lienh haic nyei. Ninh mingh hiuv hnaangx daaih, zorqv zaah doh jienv torng, peux jienv zaah torng bun m'dauh dorn nyanc hnaangx hnangv. Norm ziangh hoc naaic se la'buo nyanc biouv hnaangx nyanc mv maaih lai aqv. Maaih deix hnaangx naamx hnangv nor. Zorqv hiuv deix hnaangx naamx an jienv yienh, zorqv zaah daaih peux jienv bun m'dauh dorn nyanc. Dauh dorn naaiv ngorc gau se heuc sie daaih, daaih buoz jienv yienh hnaangx naaic nyanc kuv gau loh. Nyanc baac hnaangx aeqv, yaac huaang bueix njormh aqv. Nqa'haav ndorm naaiv buatc m'dauh dorn zueiz jienv ndau nzangv naaic, zueiz jienv naaic nzangv hongx hongx wuov mv bei duqv hnamv haaix nyungc. M'dauh ong-zaanx naaic ninh jiez sin daaih, ninh cingx daaih buatc m'dauh dorn zueiz jienv naaic, ninh daaih nqoi nzuih kaatv hiemx gorngv maah, O, maaih naaic dorn hoh saeng, qaqv yaac maaih gaux ziangh duqv nor longx aqv. Nor deix lueic laeh, lungh ndorm jiez sin daaih se tengx yie maaih haaix nyungc gong zoux haaix nyungc maah. Ndau naaiv gong camv gau mv fungc aqv, njongc zoux naaiv zoux wuov, mv dungx gorngv se njien-youh haic zueiz ndau oc. Meih nyanc nyei hnaangx, meih zuqv nyei lui-houx naaic, meih daaih oix zuqc tengx yie zoux gong nyei oc nor. Wuov dauh dorn haiz wuov dauh ong gorngv hnangv naaic aqv, daaih haeqv dangh ninh nor loh. Cingx daaih nquaqv jiez sin mingh daaih gorngv, O, youh diex aac, hiuv duqv aqv, yie fun se maaih haaix nyungc gong yie fun ganh zoux oc, youh diex mv zuqc nzauh heix nor. Ninh ganh se daaih nquaqv jiez sin mingh daaih ndau wuov zoux buoqv gong naaic, maaih haaix nyungc gong ninh daaih nyau nyau jienv zoux nzengc aqv. O, yiem naaic daaih aqv, lungh ndorm ninh se jiez sin nziouv gau. Dauh dorn naaic ninh daaih mv gamh zueiz ndau loh. Zanc mv baac maaih haaix nyungc gong naaic ninh daaih caangv jienv zoux, caangv jienv zoux nzengc, zoux nzoih nzengc mingh cingx daaih. Mv zeiz ninh daaih gamh nziex aqv, dangh wuov dauh youh diex aengx hiemx aengx kaatv naaiv ninh yaac gamh nziex aqv, ninh daaih mv gamh hitv yietc dangh nyei daaih nor deix zoux gong hnangv. Zoux gong se jienh haic maah, m'dauh dorn aac. O, deix i gox ong aeqv, buatc wuov dauh dorn zoux gong zienh daaih gengh se ziqc jaang wuov, la'buo yaac mangc mv nangc diev zinh. Mv baac aeqv, zoux gau buatc wuov dauh dorn naaiv zoux gong zienh haic nyei. Liuz aeqv, gunv zoux yaac hiuv duqv wuov dauh dorn naaiv haih nzaangc. Wuov dauh dorn naaiv haih sou nzaangc, haih funx, haih nyungc-nyungc nyei, ninh duqv doqc jiex sou aqv. Naaic la'buo nzaeng jienv nzangv mingh gan mienh tor huoc la'haaix zoux, maaiz maaic la'haaix zoux naaic se zoux gau yaac m'daaih wuov dauh dorn gan ninh mbuo kuangx sou nzengc hnangv. Maaih haaix nyungc huox, maaic duqv haaix nyungc camv zoqc naaic daaih, wuov dauh dorn gan ninh mbuo funx ndongc haaix nyei longx. Naaic gunv zoux aeqv, la'buo yaac buatc wuov dauh dorn guai cong-mengh. Ninh mbuo deix i gox ong se oix wuov dauh dorn aqv loh. Dauh dorn gan la'buo yiem ga'naaiv mv lauh camv. Taux ziangh hoc buangh hiaangx dauh, taux ziangh hoc longc auv longc nqox orn jaa nyei ziangh hoc aqv, m'deix i gox ong naaic cingx daaih heuc m'dauh dorn daaih gorngv waac. Ninh mbuo gorngv mbuox m'dauh dorn, Dorn aac, yie mbuo se buatc meih mbuo, meih jauv nyei sieqv naaiv, taux hiaangx dauh longc auv longc nqox aqv, orn jaa duqv aqv. Yie mbuo zungv oix meih nyei. Meih mv dungx nqemh aqv, gan yie mbuo zoux laangh aqv oc. Longc jienv yie mbuo nyei sieqv zoux yie mbuo nyei laangh aqv nor. Eix, m'dauh dorn naaic ninh m'dauh oix m'dauh sieqv lauh aqv lorqc. Mv baac ninh haiz ninh jomc kouv haic, mv maaih biauv, mv maaih haaix nyungc nyei. Ninh daaih haiz yaac mv gamh laengz waac. Ziouc jaang nor, ninh zungv yaac m'daaih aengx zoux deix leiz nyei. Ninh daaih mv gamh laengz waac mv baac aeqv, mv deix i gox ong naaiv la'buo porv porv gau mv dauh dorn cingx daaih laengz jienv waac. Mv lauh camv ninh mbuo deix i gox ong cingx daaih tengx mbetc diuh daaih hopv ni. Mbuonx ndau hiaangx bung muoz-doic, ndau laangz buoqv mienh muoz lomh nzoih, daaih tengx jienv la'buo hopv diuh nauc nyitc nyei oc. Hopv duqv buo hnoi buo muonz diuh nor, cingx daaih baac mingh. M'dauh dorn jauv m'dauh sieqv naaic se la'buo duqv domh mienh tengx la'buo orn jienv jaa. La'buo gengh se hnamv doic gau aqv loh. Hnangv wuov ndau ndiangx-zung nitv jaax nor maah. Meih hnamv yie, yie hnamv meih, daaih leih mv duqv yietc dangh nyei. Ndorm muonz yaac nor deix jienh oc, gong-bou la'buo daaih ganh zoux nzengc. Zoux gau duqv yietc hnyangx lengh aqv, cingx daaih ninh auv yaac maaih gu'nguaaz. Yungz duqv dauh gu'nguaaz dorn daaih ndongc haaix nyei nzueic, ziangh duqv ndongc haaix nyei longx. Ninh mbuo i hmuangv gengh hnamv haic oc, daaih nor deix hopv hopv qam qam ndongc haaix nyei, dorh ndongc haaix nyei longx hnangv fiqv ndau wuov nyei jiex jauv-siqv nor hnangv maah. Hnamv gu'nguaaz haic nyei, mv baac aeqv, dorh gau dauh gu'nguaaz dorn naaic, hlo diqv dien hnangv, mv gaengh hlo camv. Dauh gu'nguaaz dorn yaac butv nor baengc daaih, la'buo yaac zorc ndongc haaix nyei zorc mv longx. Gauh gau aeqv, la'buo deix i hmuangv lunx naaic gengh nzauh gau. Hnoi-hnoi muonz-muonz deix nyiemv hnangv. Hnoi-hnoi muonz-muonz hopv jienv la'buo nyei gu'nguaaz nyiemv. Mv baac ndongc haaix zorc zorc mv longx oc. Haaix ndau nyei ndie-sai zouv lorz daaih zorc nzengc. Zorc gau gengh zien daaih ziangh zuqc wuov zorc mv longx, ziangh zuqc wuov dauh guaax ziangh zuqc wuov jiex seix nyei. Ndongc haaix nyei lunx lorqc, ziangh duqv ndongc haaix mongv ndongc haaix nzueic. Zorc gau dauh gu'nguaaz daaih ziangh zuqc wuov faix fitv nyauv nyaux hnangv. Ziangh zuqc wuov mingh nyei loh, nzuonx wuov deic-bung nyei. Nzunc siangx aeqv, la'buo i hmuangv daaih mv maaih hnyouv yaac zoux nyanc nyei nzauh daaih aqv. Lungh hnoi nor daaih kungx nor ziangh muonz, lungh hnoi ziangh hnoi nyiemv, lungh muonz ziangh muonz nyiemv i gox aqv. Ninh auv naaic se yaac nzauh nzauh mv baac zungv yaac aengx haih mingh zoux gong nyei. Ninh nqox wuov dauh daaih ziangh zuqc wuov nzauh gau daaih mv haih mingh zoux gong aqv. Ziangh zuqc wuov gengh se benx mau, buoz mau zaux nyei. Ziangh zuqc wuov aengx benx baengc daaih maah. Ziangh zuqc wuov daaih nor bueix jienv ndau coux mv haih mingh zoux gong. Nor ziangh hoc naaiv ninh auv yaac m'daaih aengx zuqc lorz ndie daaih bun ninh nqox hopv. Aengx zuqc naaiv deix goux ninh nqox hnangv. O, gunv zoux aeqv, daaih nyanc mv duqv hnaangx, gunv zoux gunv jaic oc. Daaih mv maaih qaqv mingh zoux gong. Hnoi-hnoi nor bueix jienv ndau coux naaiv auv zouv ndie bun hopv, zouv zuoqv daaih bun nyanc hnangv. Norm ziangh hoc naaic se gengh butv gau baengc jaic ga'lorngx qorngx. Mienh ga'se 10 gouv naaic maaih buo gouv se mienh hnangv. Maaih sieqv gouv naaic daaih buatc benx mienh mi'aqv nor. Ninh nyei ong-daa maa-diev daaih mangc mv duqv zinh nor loh. Daaih haiz gengh se nzorng haic aqv. Ninh laangh butv baengc daaih tengx mv duqv ninh mbuo zoux gong. Yaac nor deix hnoi-hnoi zuqc longc zinh longc nyaanh mingh maaiz ndie bun ninh laangh hopv. Hnoi-hnoi nor deix ninh sieqv nor deix zuqc goux ninh laangh kouv haic nyei. Nor ziangh hoc naaic la'buo yaac mv korv-lienh ninh laangh, nqemh ninh laangh yiem naaic torngv la'buo nyei dorngx hnangv nor. Huv, zoux gau la'buo i gox ong aeqv, daav faanx faatv, mbenc seix eix daaih bingx jienv ninh nyei sieqv, hnamv jienv dorh ninh laangh mingh guangc maah. Hnoi naaic ninh mbuo gorngv se heuc ninh nyei laangh gan jienv ninh mbuo mingh wuov ndiev ndaaih ndau mingh zorqv mbiauz nor. I gox ong jauv jienv ninh nyei laangh zueiz jienv naaic nzangv, yiem jienv naaic nzangv mingh. Mingh taux wuov ndiev ndaaih hlen mingh aeqv, ninh mbuo dingh nzangv daaih yiem jienv naaic ndaaih hlen. M'dauh ong naaic ninh gorngv mbuox ninh nyei laangh, heuc ninh nyei laangh se mingh jienv maengx lomh hlen naaic, ndau ndaaih hlen gu'nguaaic naaic mingh gaeqv deix zaangh. O, mv maaih zaangh buov aqv nor. Ninh nyei laangh naaic butv gau baengc kouv daaih se daaih yietc nzangv mv njoqc nyei hnangv. Daaih yaac mv maaih qaqv mv baac nanv jienv nzuqc nyiex, da'maanc nyorng jienv cuotv ndau ndaaih hlen mingh. Nyorng jienv faaux jienv maengx lomh hlen naaic mingh gaeqv zaangh nor. Zaangh nqaai se yaac daaih maaih camv nyei, mv baac ninh mv maaih qaqv gaeqv aqv. Daaih da'maanc nyau nyau nzaaux nzaaux duqv deix zaangh nqaai daaih, dorh yaac mv maaih qaqv dorh jienv mingh mbaac. Cingx daaih gaeqv duqv deix huei nor daaih ndoh jienv. O, daaih da'maanc da'maanc tor jienv mingh hnangv. King-king njang-njang tor jienv deix zaangh njiec ndiev ndaaih hlen daaih naaiv. Mangc daaih horh horh haih, mangc mv buatc ninh die mbuo nyei nzangv haaix ndau nyei aqv. Ninh gan jienv naaic ndaaih hlen lorz faaux lorz njiec zungv lorz mv buatc ninh die mbuo nyei nzangv. Ninh hnamv daaih, o, nzunc siangx aeqv, ndongc haaix mv baac ninh die mbuo dorh ninh guangc loh. Naaiv ninh die mbuo daaih youh haic daaih dorh ninh mingh guangc aqv, nzunc nyei. Mv baac duqv haih maaih maengc ziangh mv maaih loh, naaiv yiem jienv naaiv ndaaih hlen. A'deix se yaac mv maaih haaix nyungc nyanc. Doix jienv norm ziangh hoc naaic duih mbiungc yaac nor hlo aqv. Duih mbiungc hlo, borngz nziaaux hlo haic nyei oc. Zoux gau mv dauh dorn ziangh sin ndorn nortv dongz nzengc, daaih juangv njuonv njuonv wuov hnangv. Dauh dorn naaiv mv haih fungc zoux aqv, ninh cingx daaih gan jienv naaic ndaaih hlen faaux, faaux gau, faaux taux ndau lomh hlen naaic, mv maaih qaqv nyei, mv maaih qaqv mingh aqv. Ziangh zuqc wuov mau njangx njiec ndau ndiangx-gorn mingh. Muangh naaic nyei loh, puoqv jienv naaic m'njormh. M'njormh gau mbeix buatc se buangh zuqc dauh fiou doz sai-diex m'nqorngv njang njang wuov, zuqv jienv lui ngoi yaangh wuov, souv jienv ninh nyei sin-hlen naaic. Naaic gaax ninh mingh haaix ndau taux naaic daaih nor, ninh daaih gorngv nzengc mingh mbuox m'dauh sai-diex, ninh nyei maengc ziangh daaih hnangv haaix nor, ninh nyei diex maac hnangv haaix nor. Zoux gau ninh yaac mingh buangh zuqc m'dauh ninh nyei auv nyei gorx naaic, bun ninh yiem, yiem ga'naaiv ninh hlo deix yaac aengx bun sieqv ninh longc zoux auv. Setv mueiz zoux gau ninh yaac yungz duqv gu'nguaaz daaih yaac hnangv haaix nor nor. Zoux gau ninh aengx butv baengc daaih, ninh nyei ong-daa maa-diev cingx daaih dorh ninh mingh guangc naaic ndau ndaaih hlen nor. Ninh gorngv nzengc mbuo m'dauh fiou doz sai-diex. M'dauh fiou doz sai-diex naaic ninh muangx aeqv, ninh cingx daaih gorngv naaic gaax m'dauh dorn, hnangv naaic meih kaav heuc meih nyei ong-daa nyei fai se, meih kaav heuc meih nyei ong-daa maah diev nyei fai se nor. Ninh gorngv ninh mv kaav heuc ninh nyei ong-daa maah diev lorqc. Ninh nyei ong-daa maah diev naaic se daaih hnangv ninh ganh nyei diex maac nor hnangv. Njoux duqv ninh cuotv daaih aengx bun ninh longc wuov deix nyei sieqv zoux auv naaic ninh daaih haiz en zingh hlo haic loh. Ih zanc naaiv ninh mv haih gorngv se aengx haih kaav heuc, ninh zuqc yaac mv qiex jiez, ninh zuqc yaac mv nouz ninh nyei ong-daa maah diev nor. M'dauh fiou doz sai-diex naaic cingx daaih gorngv, Ov, dorn, meih nyei heuc ndaauv haic nyei, meih nyei heuc jangv haic nyei. Ziangh mienh hnangv naaic m'daaih benx aqv nor. Gorngv gaax waac, m'dauh fiou doz sai-diex cingx daaih gorngv, Dorn aac, naaiv se mv ndau naaiv juangv haic. Meih yiem naaiv mv maaih haaix nyungc torngv meih, mv maaih haaix nyungc gomv meih naaiv yiem naaiv juangv haic. Meih gan jienv yie jiex wuov maengx oc. Yie nyei liuh se yiem wuov maengx mv go camv. Meih jiex wuov mingh yie maanc bun hnaangx meih nyanc, bun dorngx meih bueix nor. Dauh dorn naaic gan jienv dauh fiou doz sai-diex naaic jiex. Mingh gau mv go camv aqv, yaac gengh se buatc maaih norm liuh gomv jienv nqaan ga'hlen naaic daaih mbaeqc jienv datv hnangv. Mingh taux naaic m'dauh sai-diex naaiv se lorz lai hnaangx daaih bun m'dauh dorn nyanc. M'dauh fiou doz sai-diex naaic ninh yaac m'daaih ziangh ziangx nyanc zei hnangv naaic, ninh mbuo mv nyanc orv, nyanc lai nyanc hnaangx hnangv. M'dauh dorn nyanc biouv lai hnaangx aqv. M'dauh fiou doz sai-diex cingx daaih gorngv, Dorn aac, meih naaic mv maaih haaix nyungc baengc lorqc. Ziangh ziangx naaic meih nyei sin zaangc naaic se henv nyei hnangv, mv maaih haaix nyungc baengc. Meih nyei baengc naaic se laaix meih hnamv meih nyei gu'nguaaz haic. Meih nzauh daaih se benx hnangv naaic hnangv. Ih zanc norm ziangh hoc naaiv yie bun buonv Ging-Sou meih. Mv buonv Ging-Sou naaiv se juangx miuc nyei Ging-Sou. Meih maaih maanc doqc naaiv Ging-Sou, meih maanc hnamv jienv ninh nyei leiz mingh. Maaih norm ziangh hoc meih nyei hnyouv kuh yiem daaih se meih nyei baengc ganh haih longx jienv mingh aqv nor. O, dauh dorn se sung buoz daaih zipv jienv dauh fiou doz sai-diex nyei Ging-Sou naaic. Dauh dorn naaic ninh ziangh ziangx hiuv duqv nzaangc hlang nyei. M'buoqv Ging-Sou naaic ninh yaac doqc duqv tong nzengc. Mv maaih yietc norm nzaangc bingx duqv jienv ninh. Ninh zorqv m'buonv Ging-Sou naaic daaih ziangh muonz yiem naaic kuenv jienv zaux yiem naaic doqc naaic Ging-Sou. Doqc gan deix Ging-Sou aqv, yaac se daaih aav lamh deix zuoqc ninh nyei hnyouv aqv. Ninh haiz qauv haic nyei m'buonv Ging-Sou naaic, yietc bieqc doqc jienv mingh haiz hnyouv yaac sic se kuh yiem jienv mingh, sin zaangc haiz henv jienv mingh, haiz maaih qaqv jienv mingh hnangv. Ninh daaih haiz hnangv nor kuh yiem, ninh daaih ziangh muonz doqc, doqc m'buonv Ging-Sou. Doqc gau m'buonv Ging-Sou lungh njang aqv. Ninh haiz ninh nyei sin zaangc kuh yiem nzengc nyei loh. Qaqv yaac maaih aqv, mv nzuqc siangx naaiv yaac mv haiz mau aqv. M'daaih haiz henv nzengc aqv, zuqc yaac mv zuqc haaix nyungc nzauh heix aqv. Mv baac aeqv, lungh njang nungx zing daaih mangc aeqv, se mv buatc wuov norm liuh haaix ndau nyei aqv. Yo, ninh zueiz jienv kuenv jienv naaic se daaih ziangh ziangx yiem wuov ndau yietc norm la'bieiv-zorng baengh hnangv. Ngorc nqorngv mingh mangc, guinh sin mingh mangc faam-bung feix louc, mv buatc wuov dauh fiou doz sai-diex haaix ndau nyei aqv. Wuov norm liuh zuqc yaac mv buatc haaix ndau nyei aqv. Yie, ninh hnamv daaih nyungc naaiv se buangh zuqc fin-jaa nyei loh. Fin-jaa njoux ninh cuotv daaih hnangv nor. Ninh hnamv hnamv ninh se gengh laengz zingh nyei. Mv nzunc siangx naaiv ninh siou longx mv buonv Ging-Sou longx gau aqv. A'zanc zunv daaih zorqv dapv jienv ninh nyei sin. Ninh daaih doqc taux zuoqc nzengc mv buonv Ging-Sou mingh ninh nyei hnyouv cingx nqaai nor. Naaiv hitv ninh se haiz lungh njang haiz, maaih qaqv henv aqv, ninh yaac lorz jauv cuotv nzuonx aqv. Gan jienv jauv mingh lorz jienv jauv cuotv naaiv, o, naaic lomc se jangv haic. Lomc gemh dauh naaic daaih ndiangx yietc nor hlo, jauv yietc nor siex. Maaih jienv jauv nyei lorqc, mv baac jauv ndongc haaix nyei siex. Ninh daaih huon zimh jienv ndau naaic maaih diuh jauv nor, huon zimh jienv diuh jauv naaic huon mingh huon mingh hnangv. Mingh gau, haiz go haic loh, zungv haiz lorz mv buatc jauv cuotv nyei. Mangc jiex wuov maengx bung naaic buatc maaih norm miuc-biauv. Norm miuc-biauv naaic se hlo nyei mv baac aeqv, ninh nyei zingh la'haaix gu'nguaaic, biauv-ngorh la'haaix naaic daaih cuotv cing-doix maeng nzengc aqv. Mangc daaih naaic se maaih ziex hiaangx naaiv mienh mv yiem nyei hoc. Ninh mingh taux faatv nyei mingh mangc, wuov ndau biauv-hlen naaic nor, kamx-buoqv ndau buoqv dorngx haaix ndau naaic se mienh nyei sei daic liuz naaic gengh mbungv qiex qungx qorng nyei. Ndau wuov naaic buoqv mienh naaic maaih deix daic mingh aqv, nzuqc ndaauv daaih baqv jienv lih mbuo nyei sin. Daaih yiem jienv naaic longx-longx linh ninh hnangv lorqc mv baac aeqv, orm mv maaih nyei. Yietc kaaix cuotv deix mbungv qiex qungx qorng naaic, m'nqorngv-korqv la'haaix, nyaah la'haaix daaih mangc duqv hiuv nyei. Buoz mbungv zaux mbungv nyei daaih mangc duqv hiuv nyei. Wuov ninh hnamv daaih naaic, nyungc se mienh yiem naaic mborqv yietc zapc jaax, siang haic aqv loh, naaic mv zeiz gorngv haaix nziaauc aqv. Ninh aengx gan jienv naaic jiex mv maengx bung naaiv mangc, naaic gu'nyuoz biauv naaic gengh se an liuz siec norm faang. Deix faang naaic cuotv gu'nyuoz mbiorngz nzengc nyei loh. Deix siec norm faang naaic ninh kuaai daaih mangc aqv. Gu'nyuoz daaih zaangh jienv jiem, zaangh jienv nyaanh, zaangh jienv buv haaix nyungc daaih ndui ndui camv gorngv mv fungc aqv. Wuov ninh cingx daaih hei heng zorqv gomv jienv. Liuz ninh zorqv naaic deix gu'nyuoz mbiorngz naaic ninh zorqv wuov waan guangc nzengc mingh. Ninh zorqv deix ndau wuov nyei ndiangx-normh daaih gomv gomv buang buang jienv. Ninh cingx daaih aengx lorz jienv jauv nzuonx maah. Ninh lorz jienv jauv nzuonx naaiv, nzuqc siangx naaiv ninh gan jienv jauv mingh taux haaix ndau, ninh zorqv la'bieiv dorn daaih an jienv ndau jauv-hlen naaic, mbiuv jienv dorngx a'deix ninh daaux daaih lorz. Ninh lorz jienv deix, ninh mbiuv deix dorngx naaic mingh, ninh cingx lorz duqv buatc nor. Ninh gan jienv jauv nzuonx aqv, lorz jienv jauv mingh aqv. Mingh gau se youc mingh mbiaangx wuov ndiev ndaaih hlen naaic aqv. Taux ndiev ndaaih hlen naaic se buatc maaih norm nzangv hlo nyei, buatc maaih baang mienh yiem naaic camv nyei. Ninh cingx daaih sung buoz ngauv ngauv nyei heuc, heuc m'baang mienh longc qaqv gaanv daaih njoux ninh oc nor. Ninh mingh zoux seix eix, ninh gan jienv ninh nyei youh diex mingh maaiz maaic. Mingh gau se taux ndaamv-jauv zuqc mienh luv nyanc. Mienh mborqv zuqc ninh nyei youh diex daic mi'aqv. Zengc ninh ganh naaiv ninh gorngv nduov m'buoqv zaqc baeng naaic ninh se ninh diex nyei nouh gauv hnangv, heuc wuov deix guangc bun ninh aqv, bun ninh maengc ziangh cuotv daaih nor. Wuov buoqv zaqc baeng cingx daaih guangc bun ninh, ninh cingx daaih maaih maengc ziangh cuotv daaih hnangv nor. M'buoqv mienh cingx daaih heuc ninh faaux naaic nzangv mingh. Ninh se haiz heuc sie haic nyei, m'buoqv mienh yaac lorz lai hnaangx bun ninh nyanc biouv mi'aqv. Ninh naaic gaax m'buoqv mienh mingh haaix ndau nor, m'buoqv mienh ninh mbuo gorngv, Ov, la'buo oix mingh mingh haaix ndau? Dauh dorn ninh gorngv nyungc heuc deix mienh bun ninh gan jienv mingh. Deix mienh gorngv duqv nyei, mv benx haaix nyungc. Liuz mv dauh dorn ninh gorngv mbuox deix mienh, Ov, mv baac yie gorngv zaqc mbuox mbuo, yie gan jienv nyei youh diex mingh gau naaic, yie mbuo maaic maaic gau, zoux gau seix eix yie mbuo duqv liuz siec faang nyaanh camv haic nyei. Ih zanc naaiv yie mbuo bingx jienv wuov jiex nyei lorqc, aeqv, zaqc baeng la'buo daaih lorz mv buatc. Nitv naaiv heuc mbuo mingh tengx yie bienh deix jiem nyaanh, deix sieqv-faang jiem nyaanh naaic dorh nzuonx ndie daaih nor nyungc aeqv, yie laengz jienv yie bun yietc faang mbuo, yie longc juqv faang hnangv nor. M'bang mienh naaic haiz gorngv la'buo oix duqv jiem nyaanh aqv, la'buo a'hneiv gau, la'buo laengz jienv waac se daaih heuc m'dauh dorn naaiv dorh jienv jauv mingh. Dorh jienv la'buo mingh taux m'jiex naaic mingh, la'buo mienh camv nyei oc. Ziepc lengh dauh mienh nor, daaih i dauh buo dauh biei dauh la'haaix, gaeng yietc faang aqv, naaic hieh haic. Yietc i dauh zungv gaeng mv dongz, oix maaih i biei dauh se daaih gaeng duqv dongz. Gaeng jienv deix sieqv-faang jiem, sieqv-faang nyaanh, njiec ndie nzangv naaiv daaih, an jienv naaic nzangv se nzaeng jienv nzangv nzuonx aqv. Nzuonx se ninh yaac mv nzuonx mv huaav ninh nyei ong-daa maa-diev mbuo wuov. Ninh daaih oix mingh lorz norm deic-bung go nyei mingh zoux nyanc hnangv. Liuz lauh deix ninh daaih maanc nzuonx nqa'haav, ninh haiz se ninh doh ga'naanc kouv haic. Ninh nyei ong-daa maa-diev mbuo dorh ninh mingh guangc gau naaic, ninh haiz hnyouv mun nzauh haic, ninh mv gaengh oix nzuonx. Ninh cingx daaih heuc m'deix mienh tor jienv ninh mingh taux ndiev naaic, maaih norm laangz naaic se go nyei, ninh mbuo cuotv naaic ndaaih hlen daaih. Ninh yaac m'daaih maaih zinh nyaanh camv nyei. Ninh cingx daaih cingv maaz la'haaix daaih camv nyei tengx ninh tor ninh m'buoqv jiem m'buoqv nyaanh naaic. Bieqc wuov ndiev hei naaic mingh, ninh maaiz duqv norm biauv hlo nyei daaih yiem jienv. Mv nzunc siangx aeqv, ninh zorqv ninh nyei jiem, zorqv ninh nyei nyaanh daaih maaiz ndie maaic aqv loh, ndau mbuo lunh lui-houx nyei ndie naaic. Maaiz haaix nyungc ninh yaac daaih maaiz maaic camv nyei zoux se eix naaiv hitv naaic. Zoux gau ninh cingv duqv deix nouh gauv camv nyei lorqc, daaih ziepc lengh nyic ziepc dauh nouh gauv daaih gan ninh gunv ninh nyei biauv, gan ninh maaiz maaic la'haaix zoux. Yiem gau naaic ninh yaac butv zoih haic oc. Benx yietc dauh domh la'benv aqv. Haaix nyungc zungv maaih nzoih, zinh nyaanh yaac maaih camv. M'daaih nor deix hnoi-hnoi maaiz maaic, zortc jiem zortc nyaanh bieqc hnangv. O, daaih njien-youh baengh orn nyei. Aengx gorngv taux ninh nyei die, ninh nyei maa wuov, dongh hnoi naaic ninh mbuo i m'guqc ong bingx jienv ninh nyei sieqv dorh jienv ninh nyei laangh daaih guangc jienv ndau ndaaih hlen. La'buo i guqc ong daaih se a'heiv haic loh. Dorh m'dauh ga'naaiv siauv gueiv naaic mingh guangc mingh aqv. Gengh se haiz sin zuqv heng nzengc aqv. Ninh yiem jienv ndau aeqv, daaih gauh la'buo ziangh biauv mienh zungv gan ninh kouv nzengc hnangv nor. Ninh mbuo a'heiv haic nyei, la'buo nzuonx maah. Nzuonx taux biauv aeqv, buatc ninh sieqv zouv zuoqc, zouv ndie mbueix daaih, namx daaih cingx daaih buo jienv mingh bun ninh nyei nqox hopv. Ninh sieqv dorh jienv mingh taux naaic coux yaac mv buatc ninh nyei nqox haaix ndau nyei. Ninh sieqv aeqv, yaac cingx daaih naaic gaax ninh nyei gorx ninh nyei maa, ninh nyei nqox mingh haaix ndau nyei aqv nor. M'dauh sieqv nyei gorx maa naaic gorngv, Ov, naaic meih aengx hnamv ninh caux haaix nyungc? M'dauh siauv gueiv naaic daic nziouv longx nziouv hnangv. Yiem jienv ndau aeqv, gengh gauh mbuo yietc biauv mienh gan ninh kouv nzengc aqv. Mv dungx hnamv ninh aqv, mv korv-fiqv aqv. Yie mbuo dorh ninh mingh guangc huaav ndaaih hlen nyei lorqc. Sueih binc ninh ziangh nor se ziangh, daic nor se m'daaih daic aqv. Yie mbuo m'daaih mv leiz aqv loh nor. Ninh sieqv yaac nyiemv aqv loh. Nqemh ninh nyei maa, nqemh ninh nyei gorx, hnyouv doqc hnyouv cunh haic nyei. Yietc gau lunx nyei wuov yaac ninh nyei gorx ninh nyei maa ganh heuc ninh longc m'dauh dorn hnangv. Zuov ninh longc jienv m'dauh dorn, ih zanc naaiv yaac aengx dorh ninh nyei nqox mingh guangc. Ninh mbuoqc mv duqv ninh nyei diex maac, ninh nyei diex maac se hnyouv doqc haic nyei, hnyouv cunh haic nyei nor. O, ninh nyei diex maac daaih heuc ninh sieqv mv dungx korv-fiqv. Oix longc aeqv, deix ninh ganh lorz dauh. La'buo ganh lorz dauh gauh longx daaih bun ninh sieqv longc zoux nqox. Ih zanc dauh naaic butv gau baengc aeqv, mienh mv mienh, mienh mv mienh nyei. mangc haic heuc ninh sieqv mv dungx korv-fiqv nor. Ninh sieqv aeqv, gorngv se ninh daaih hnamv haic nyei, ninh jangx ninh nyei nqox haic, ninh mv haih la'kuqv duqv. Ninh nyei maa mbuo dorh ninh nyei nqox mingh guangc huaav nyei aeqv, ninh daaih lueic mv faanh ziangh aqv. Heuc ninh maa mbuo oix zuqc dorh ninh daux mingh lorz ninh nyei nqox nor. Ndongc haaix gorngv ninh maa mbuo yaac mv kangv dorh ninh mingh lorz. Zoux gau ninh se gorngv nyei aeqv, ninh mv faanh ziangh aqv. Gorngv baac aeqv, ninh cingx daaih hungx jienv ndau ndaaih naaic, tiux gan jienv naaic nzangv, cuotv ndau nzangc hlen mingh biu ndortv wuov ndiev ndaaih daic aqv nor. Ninh nyei maa cingx daaih yietc siangx siepv nyei tiux mingh qam jienv ninh nyei sieqv. Uv, haiz ninh nyei sieqv mv zeiz loh. Ninh maa yaac daaih korv-lienh ninh sieqv daaih qam jienv ninh sieqv nyiemv aqv. Ninh sieqv yaac daaih nor deix nyiemv nyiemv gau, ninh maa ninh gorx mv duqv aqv. Cingx daaih tor jienv ninh nyei sieqv mingh huaav ndaaih hlen naaic lorz ninh nyei nqox. Norm ziangh hoc naaic se duih mbiungc hlo haic nyei, borngz nziaaux yaac nor hlo naaic, wuom yaac nor seix aqv. Ninh hitv ninh mbuo nzaeng jienv nzangv daux mingh lorz ninh nyei laangh nor aeqv, gan jienv naaic ndaaih mingh aeqv, wuom seix nziaaux hlo haic, ndongc haaix nyei mingh mingh mv duqv. Mingh gau daaih buo hnoi buo muonz cingx daaih mingh duqv mbiaangx huaav ndaaih hlen mingh. Cuotv huaav ndaaih hlen mingh, ninh sieqv cingx daaih mingh lorz ov. Sau ndau ndaaih hlen naaic lorz, gan jienv naaic ndaaih hlen mingh lorz gau, buatc ndau saa-ziouh baengh naaic, buatc maaih i baav zaangh an jienv naaic hnangv, maaih zung nzuqc nyiex an jienv naaic hnangv. Aeqv, liuz ninh sieqv daaih nor deix nyorng jienv faaux ndau m'buoqv lomc naaic mingh lorz. Ndau haaix ndau ndaaih hlen naaic ninh daaih lorz gormx nzengc. Yaac binc lorz jienv mingh, yaac binc nyiemv jienv mingh, yaac binc heuc jienv ninh nyei nqox mingh. Lorz duqv yietc hnoi huaangx mv buatc. Ninh maa mbuo ndongc haaix heuc ninh nzuonx aqv, ninh yaac mv kangv nzuonx. Aengx bueix yietc hnoi, bueix yietc muonz naaic nzangv. Nqa'haav hnoi aengx mingh lorz da'nyeic hnoi aqv. Lorz da'nyeic hnoi, yietc hnoi zuov lorz mv buatc ov, gunv mingh gunv go. Mingh gau se gengh ndo haic loh. Bieqc wuov jiex gemh hungh haaix ndau gu'nyuoz, jiex gemh maeng haaix ndau zuov mingh lorz nzengc lorz mv buatc. Zoux gau ninh maa mbuo ndongc haaix heuc ninh sieqv nzuonx, ninh sieqv zungv mv nzuonx. Aengx bueix yietc muonz naaic ndaaih, bueix yietc muonz naaic nzangv. Taux da'faam hnoi ninh sieqv zuov yaac aengx hiuv mv nqaai zuov mingh lorz hnangv. Mingh lorz gau gengh zien bieqc taux m'jiex gemh maeng ndiev. Lauh mv lauh aeqv, haiz mbing heuc. Lauh mv lauh aeqv, haiz nda'maauh heuc aqv. Ov, ninh auv aeqv se hnamv ninh nyei nqox daaih, m'buoqv nda'maauh heuc mv baac ninh zungv mv haih haeqv duqv ninh gamh nziex. Lorz gau haaix ndau zuov lorz gormx nzengc aqv, gengh se lorz mv buatc ninh nyei nqox. Mv duqv aeqv, yaac daaih ninh maa mbuo daaih da'maanc qam jienv ninh sieqv, da'maanc tor jienv ninh sieqv bieqc nzangv daaih nzaeng jienv nzangv nzuonx aqv. Daaih mv bun ninh sieqv yiem ndau lorz ninh laangh aqv. Mv nzunc naaiv nzuonx taux biauv se ninh sieqv hnamv daaih ninh nqox daaih daic nyei, mv maaih maengc ziangh aqv. Ninh sieqv cingx daaih zoux mienh baaih daaih juangx jienv ninh nyei nqox. Liuz nzunc naaiv ninh sieqv zorqv naaic ndie-baeqc daaih ndoh jienv m'nqorngv, ndau wuov nyei nyatv qaux hoc. Ninh daaih hnamv daaih ninh yietc seix mienh ninh mv longc nqox loh, ninh yietc seix mienh nyatv qaux. Yietc seix mienh aeqv, ndiux qaux ninh nyei nqox hnangv nor. Yiem naaic daaih aeqv, lungh donx naaic ninh nyanc hnaangx nor ninh se nyanc deix baav lai hnangv. Yiem naaic daaih ninh nyanc zei nyei, ninh mv nyanc orv aqv. Donx donx hnangv donx donx, mv huon nyanc jiex orv, donx donx hnangv donx donx nyanc zei hnangv. Ninh maa mbuo heuc ninh nyanc orv ndongc haaix nyei ninh mv nyanc. Hnyouv mun haic, yietc dangh aeqv nyiemv, yietc dangh aeqv nyiemv aqv. Nyiemv daaih se gunv nyiemv gunv mbui, nyiemv duqv hnyouv mun haic. Ndau laangz mienh fai se mienh jiex jauv, mienh guenx dauh sieqv, mienh guenx dauh sieqv nyei nqox la'haaix wuov, hiuv duqv deix i gox naaic se ninh nqox daic mingh, ninh mbuo yaac haiz korv-lienh haic nyei. Buatc ninh auv yaac hnamv ninh nqox haic, ninh mbuo yaac aengx korv-lienh haic nyei. Haiz ninh auv hnyouv mun, nyiemv duqv kouv haic nyei, ndau laangz mienh naaic ninh mbuo yaac m'daaih gan jienv nyiemv. Zoux gau duqv buo hlaax nyieqc jiex aqv. Ninh nyei diex maac m'daaih kungx nor heuc m'dauh sieqv naaic jaiv nqoi qaux, mv dungx ndiux qaux nor. Ninh sieqv m'daaih hiuv ziangx loh, ninh nyei gorx ninh nyei maa naaic nduov ninh jaiv nqoi qaux, aengx oix bungx ninh mingh longc ganh dauh nqox aqv. Ninh daaih mv muangx, ninh ndongc haaix nangh daic, ninh mv jaiv nor qaux. Ninh gorngv mbuox ninh nyei aa gorx ninh nyei aa maa, ninh ndiux qaux ninh nyei nqox naaic ninh ndiux yietc seix mienh nor. Zoux gau ninh nyei gorx naaic se ga'qiex beqv daaih kungx nor oix hiemx oix mborqv ninh sieqv hnangv. Maaih ninh nyei maa nyungc yaac gamh nziex nyei. Caux haiz ninh nqox hiemx ninh sieqv, ninh maa yaac mv bangv ninh nqox loh. Ninh auv naaic daaih bangv ninh nqox aqv. Weic se ninh sieqv naaic mbuo hiuv duqv nyei, ih zanc naaic ninh sieqv ba'laqc nzauh haic. Hiemx ninh nor gorngv haaix nyungc mv horpc ninh nyei hnyouv nor, a'hitv dangh ninh yaac aengx mingh tiux wuov ndau ndaaih. Naaic ndaangc wuov siangx wuov, ninh tiux gau ndaaih mv daic. Ninh maa qam jienv cuotv naaic daaih se la'buo i gox ong nzauh haic, haeqv zuqc la'buo siang gau maah. La'buo i gox ong daaih ziangh muonz zuov, ziangh muonz njormh zueiz jienv naaic zuov ninh sieqv. Ga'nziex hitv dangh la'buo la'kuqv mv jangx mangc, ninh sieqv mingh tiux wuov ndau ndaaih daic aqv. Yiem naaic daaih se lauh mv lauh, ninh sieqv yaac m'daaih gorngv oix nauc mingh tiux ndau ndaaih daic hnangv. La'buo caux heuc ninh sieqv mingh longc nqox nor, ninh sieqv yaac m'daaih aengx oix mingh tiux ndaaih daic aqv. O, yiem naaic daaih zoux gau la'buo daaih mv huon gamh duqv nqoi nzuih heuc ninh nyei sieqv mingh longc nqox aqv. Daaih sueih binc ninh nyei sieqv yiem hnangv nor yiem, ziangh hnangv nor ziangh hnangv. Zoux gau maaih hiaangx aqv, domh hiaangx muonz aqv. La'buo mbetc jienv lai hnaangx, mbetc jienv orv naaic ndongc naaic nyei kuv, mbetc jienv naaic nyanc domh hiaangx muonz jiex hiaangx. Ninh sieqv yaac m'daaih nyanc zei hnangv. Ninh nyei maa gorngv se heuc ninh sieqv nyanc deix orv nor, meih mv nyanc orv, meih kungx nor nyanc deix zei. Naaic zoux gau meih yaac daaih gengh se jaeqc haic, mv maaih qaqv aqv nor. Ninh sieqv gorngv mbuox ninh maa, Maa aac, nyei m'jangc mienh naaiv, yie jangx zuqc ninh daic m'zing zungv nqipv. Yie caux jangx zuqc taux hnangv yie hnyouv kuv lomh mun aqv, yie hnangv nor deix ten duqv njiec orv nor. Yie nyanc zei mv baac zuqc nyanc duqv ndaam-baav yiev naaiv zuqc daaih funx henv haic aqv. Hnangv nor deix nyanc duqv camv nyei nor, gorngv mbuox ninh nyei maa. Ninh nyei maa, ninh nyei gorx naaic daaih tov ninh sieqv aqv loh. La'buo hiuv duqv la'buo zoux dorngc nyei aqv. Aeqv, hnamv mv nzuonx aqv, mv baac aeqv, ndaangc wuov nor ninh sieqv caux gorngv taux ninh laangh naaic, la'buo daaih nor deix hiemx, hiemx dauh siauv gueiv hnangv lorqc, naaic mv dungx korv-fiqv nor deix hiemx hnangv, mv baac aeqv, zoux gau buatc ninh nyei sieqv ba'laqc nzauh daaih, ba'laqc hnamv ninh nyei nqox daaih, la'buo i gox ong zunh daaih hnamv mv nzuonx aqv. Mv baac aeqv, sic se jiex nyei lorqc. Ih zanc naaiv ninh mbuo daaih gorngv heuc ninh sieqv naaic se hnamv maiv hnamv hnangv, jangx aeqv se jangx hnangv, zorqv oix zuqc guangc njiec, oix zuqc ziangh seix zaangc hnangv. Ninh nyei nqox wuov taux ih zanc aeqv se daaih mv maaih sei lorqc, maaih qaa mbungv wuov ndau, maaih deix mbungv hnangv, se baav daic aeqv, orv mv maaih, maaih deix mbungv hnangv nor. Hnangv se gorngv gengh maaih maengc ziangh nyei nor, mv gunv mv haih benx mienh lorqc, m'daaih benx njoux huaax, benx njang-guonx mingh wuov ndau lorz nyanc hnangv nor. Gorngv mbuox ninh nyei sieqv hnangv naaic. Gorngv faaux gorngv njiec ninh sieqv se daaih mv muangx. Yiem gau daaih haaix zanc zuqc yiem daaih jangx jienv ninh nyei nqox mv haih la'kuqv. Mv dorh haaix zanc daaih jaiv ninh nyei qaux an wuov ndau. Ninh hitv naaiv aengx gorngv taux wuov dauh dorn wuov. Dauh dorn wuov ninh yiem huaav hei ndau huaav mungv ndau naaic zoux gau se oix gengh butv zoih haic aqv. haaix nyungc yaac maaih nzoih, biauv yaac zoux duqv hlo zoux duqv jangv, nouh gauh yaac camv, yiem gau naaic njien-youh haic nyei. Zinh nyaanh se longc mv hingh longc mv zienx aqv. Yiem gau naaic ninh haiz jangx zuqc ninh nyei auv, haiz korv-lienh ninh nyei auv haic nyei, hnamv ninh nyei auv haic nyei. Mv baac ninh jangx zuqc ninh nyei die ninh nyei maa naaic zoux cunh ninh haic, ndongc haaix nyei hnamv buoqv dorngx mv gunv ninh yaac mv haih la'kuqv ninh nyei auv. Hnamv hnamv ninh nyei auv, oix nzuonx daaih lorz ninh nyei auv. Haiz hnyouv mun haic, gamh nziex hitv dangh nzuonx taux biauv, buatc ninh nyei auv longc ganh dauh mienh nyei nor, wuov nzunc naaiv hnyouv mun haic, ngaih mv duqv nor, hnamv ziex siangx oix nzuonx yaac ga'nziex mv nzuonx. O, zoux gau gengh se duqv 3 hnyangx aqv. M'dauh dorn haiz jangx ninh auv daaih ninh yaac daaih funx dingc hnyouv nzuonx aqv loh. Longx ciouv zuqc oix nzuonx daaih lorz mangc muic ninh nyei auv nor, hnyouv cingx nqaai. Nzuonx daaih ninh auv longc nqox nyei nor, se m'daaih mv lanv liv aqv. Bingx jienv nzuonx daaih mangc hnangv. Ninh auv longc nqox nyei nor, ninh suv yaac m'daaih mv cuotv hmien bun ninh nyei auv buatc aqv. Hnangv se gorngv se ninh auv m'daaih mv gaengh longc nqox nor, nyuoz ninh zuqc yaac m'daaih aengx longc jienv ninh nyei auv nyei nor. Hnamv hnangv naaic liuz aeqv, ninh cingx daaih giu ninh nyei biauv, maaiz maaic nyungc horngh wuov, ninh daaih giu bun ninh nyei nouh gauh yiem biauv gunv jienv maah. Nouh gauh camv haic, o, bun buonc yiem biauv, gan ninh goux biauv, gan ninh zoux saeng-eix. Bun buonc se gan jienv ninh mingh. Ninh zorqv duqv i buo faang nyaanh nor, bun ninh nyei nouh gauh gan jienv ninh gaeng jienv deix i buo faang nyaanh dorh jienv cuotv jauv longc. Gih jienv maaz, bun maaz tor jienv la'haaix mingh hnangv. Nzuonx gau taux huaav la'buo nyei deic-bung naaiv, naaic jienv nzuonx oc. Nzuonx taux la'buo nyei laangz naaic se, m'dauh dorn naaic mv nzunc siangx naaiv ninh nzuonx naaiv, ninh zorng-zuqv ganh nyungc nzengc nyei loh. Ninh nyei lui-houx se gengh zuqv duqv longx haic, ninh benx yietc dauh domh la'benv nyei. Butv zoih haic, zuqv lui-houx se ih kaaix zuqv jaaix nyei lui-houx, ndongc muoc yaac nor nzueic, damc hei se yaac daaih ih kaaix jaaix nyei hei nzengc hnangv. Ninh nyei hienh fangx aeqv, ninh se zoux tiuv yietc ganh nyungc deix dien nyei. Nzuonx taux ndau laangz naaic, ndau laangz mienh zuqc youc zieqv mv duqv ninh lorqc. Ninh naaic gaax ndau laangz mienh, dongh ndau deix huov mienh naaic, i buo sieqv diex naaic huaangv mienh, i buo huaangv mienh naaic ninh mbuo mv yiem biauv naaic ninh mbuo mingh haaix nyungc nor. Ndau laangz mienh gorngv, Ov, naaic ninh mbuo mingh wuov ndiev nzaeng nzangv mingh zoux saeng-eix nyei, mingh gan mienh tor huox la'haaix. Mingh duqv i buo hnoi lorqc, mv gaengh nzuonx nor. Ov, dauh dorn naaiv haiz gorngv hnangv naaic se ninh naaic gaax ndau laangz mienh dauh, mienh sieqv mienh naaic longc auv longc nqox nyei fai se nor. Ndau laangz mienh gorngv naaic, dauh mienh sieqv mienh naaic ninh nyei nqox daic mingh aeqv, ninh gengh hnamv ninh nyei nqox gau. Duqv i buo hnyangx naaiv aqv, ninh daaih ndiux jienv qaux zuqc yaac mv jaiv yietc dangh nyei. Ninh mv haih gorngv maaih hnyouv mingh longc nqox. Ninh hnamv ninh nyei nqox haic nyei nor. M'dauh dorn haiz gorngv hnangv naaic, hiuv duqv ninh auv hnamv ninh haic nyei. Ninh daaih hnyouv mun, wuom-mueic daaih mbiouh mbiouh nyei cuotv, wuom-mueic daaih piouv piou nyei cuotv. Liuz ninh cingx daaih mbuox jienv ninh nyei nouh gauh, daaih yietc siangx baeng zaqc gan jienv jauv hungx jienv ndiev ndaaih naaic mingh. Mingh taux ndiev ndaaih hlen naaic mingh. O, naaic mienh, ndorm buoqv ndaaih hlen naaic mienh hiuv duqv cingx daaih nuqv mbuox ninh, gorngv mbuox ninh nyei ong-daa mbuo, ninh auv mbuo nyei nzangv dongh haaix norm norm nor. Ninh daaih bingx jienv cienh mangc aqv loh. Cienh mangc buatc ninh nyei auv aeqv, daaih yiem huaav nzangv gu'nyuoz naaic se zoux gong jienh gau mv fungc aqv. Mv baac aengx nqorngv daaih ndoh jienv qaux nyei. Ei, ninh buatc ninh nyei auv hnangv naaic hnamv ninh aqv. Ninh daaih hnyouv mun haic nyei, daaih nyiemv yietc gorng jiex, aengx nyiemv yietc gorng aqv. Zoux gau ninh cingx daaih oix seix gaax ninh nyei auv nyei hnyouv nor. Ninh heuc ndau ga'hlen deix mienh maaih dauh ong. Ninh heuc m'dauh ong mingh gan ninh gorngv auv. Ninh oix longc maengx nor nzangv dauh sieqv naaic zoux ninh nyei auv. Heuc m'dauh ong gan ninh gorngv duqv m'dauh sieqv naaiv daaih zoux ninh nyei auv nor, mv nyuoz m'dauh ong oix zuqc oix longc mbu'ziex nyaanh mbu'ziex jiem ninh cuotv bun nor. M'dauh ong haiz gorngv se bun jiem bun nyaanh naaiv ninh gengh oix haic maah. Ninh se yaac mingh lorz m'dauh sieqv nyei aa gorx naaic buangh gorngv waac. Ninh mbuo oix lorz m'dauh sieqv daaih ndau laangz mienh naaic se maaih dauh oix longc m'dauh sieqv zoux auv nor. Ninh mbuo mingh buangh m'dauh sieqv nyei gorx gorngv waac, m'dauh sieqv nyei gorx daaih gorngv mbuox m'dauh ong, ninh nyei sieqv naaic mv dorh haaix zanc daaih haih longc nqox. Ninh mbuo yaac longc ziex siangx nyei loh. Ninh sieqv mv laengz longc, ninh sieqv gorngv taux longc nqox hnangv. Ninh sieqv daaih mingh zoux ga'naaiv hungh sic aqv, mingh tiux ndaaih lorz haaix zoux aqv. Zoux gau la'buo mv gamh yaac ninh sieqv longc nqox nyei aqv. O, heuc m'dauh ong mbuox ndau laangz mienh naaic mv dungx hnamv aqv, ninh sieqv naaic m'daaih yietc seix mienh mv haih longc nqox aqv nor. M'dauh ong naaic nzuonx daaih doix jienv deix waac gorngv mbuox m'dauh dorn. M'dauh dorn muangx nzengc deix waac aeqv, gengh hnyouv aengx jaa mun. Yiem naaic daaih ninh daaih hiuv dingc ninh nyei auv nyei hnyouv nyei aqv. M'daaih muangx haiz ninh auv yietc seix mienh, m'daaih zoux ninh nyei auv hnangv. Duqv dauh auv hnangv naaic ninh daaih haiz longx hnyouv haic loh. Mv nzunc siangx ninh gorngv mbuox m'dauh ong, Aav, meih mingh lorz gaax m'dauh auv bun yie longc. Yaac lorz mv duqv. Hnangv naaic yie bun deix zinh nyaanh meih camv nyei. Meih aengx mingh tengx yie mbuox naaic norm nzangv. Yie maaih deix huox camv nyei, naaic gaax la'buo tengx yie tor duqv nor, tor jiex ndaaih nor. M'dauh ong gorngv, Aav, hnangv naaic haic hnangv maah. La'buo nyei nzangv naaic se ziangh ziangx daaih tengx mienh tor huox, tor huox gan ndaaih mingh jiex naaiv jiex wuov hnangv. Naaic meih gorngv heuc gan tor huox nor, naaic la'buo m'daaih laengz tor nyei lorqc, mv nzauh heix nor. M'dauh ong yaac mingh buangh wuov maengx m'dauh dorn nyei ong-daa naaic gorngv waac. O, m'dauh dorn nyei ong-daa se laengz tor nyei. Nqa'haav hnoi naaiv la'buo bienh huox la'haaix faaux nor nzangv maah. M'dauh dorn naaic ninh daaih bun ninh nyei nouh gauv bienh nzengc ninh nyei huox faaux naaic nzangv mingh. Ninh cingx daaih gan jienv nqa'haav faaux. Ninh faaux taux naaic nzangv mingh aeqv, ninh nyei ong-daa maah diev mangc buatc ninh mv baac aeqv, zieqv mv duqv lorqc. M'daaih ga'naaic se naaic, o, haaix ndau duqv dauh la'benv butv zoih haic nyei o naaic. Zorng-zuqv yaac nor deix longx, yaac nor deix njang-laangc aqv. M'deix i gox ong naaic buatc ninh dauh dorn taux aeqv, la'buo daaih ndoqv jienv m'nqorngv gorngv waac aqv. La'buo ndongc haaix nyei peix fungc m'dauh dorn o, buatc m'dauh dorn naaiv se butv zoih butv zieqv haic, la'buo buatc ziangh duqv longx haic, zorng-zuqv longx haic nyei. La'buo peix fungc gau aqv. Mv baac la'buo daaih zieqv mv duqv yietc deix la'buo nyei laangh. M'dauh dorn naaic ninh cingx daaih gan jienv naaic bieqc jiex maengx bung, mangc buatc ninh auv yiem mv maengx zoux gong ndongc haaix nyei jienh. Ninh auv zieqv mv nangc duqv ninh lorqc, mv baac ninh auv wuov se saauc buatc ninh hnangv, ninh auv ganh haiz mbatc nziu dongz aqv, haiz hnyouv ninh ganh gorngv mv cuotv. Mienh gorngv i hmuangv naaic se duqv zoux jiex i hmuangv naaic se mbuo nyei hnyouv naaic mbuo muangx duqv hiuv nyei nor. Ninh auv daaih haiz muangx duqv hiuv deix nyei, Ih, naaiv haiz dauh mienh naaic ndongc haaix hnangv ninh nyei nqox ni nor. Ninh nyei hnyouv haiz liqv liqv wuov, mv baac ninh daaih mv gamh, mv gamh gorngv haaix nyungc nyei, mv gamh naaic. Zoux gau ninh nyei nqox bieqc gu'nyuoz wuov qongx wuov mingh zueiz jienv gu'nyuoz. Ninh nyei nqox aeqv, yaac daaih baac oix bun ninh nyei auv hiuv aqv. Ninh nqox cingx daaih doix jienv yietc gau ninh jangv taux ninh auv mbuo nyei nzangv wuov gorngv wuov deix waac. Ninh nqox naaic cingx daaih heuc mbuox ninh nyei nouh gauv, mingh hiuv yienh hnaangx doh jienv zaah bun ninh nyanc nor. Ninh nyei auv, ninh nyei nouh gauv yaac daaih gengh se mingh hiuv duqv yienh hnaangx doh jienv zaah bun ninh nyanc. Ninh auv jangx zuqc ih naaic yietc gau, ninh nyei nqox jangx taux wuov, ninh hiuv hnaangx daaih doh jienv zaah bun ninh nyei nqox nyanc. Hitv dangh ninh nqox yaac aengx cuotv mv maengx bung daaih hiemx ninh nqox nyei nouh gauv. Maaih naaic houh saeng dorn ziangh duqv longx haic nyei gong yaac lueic mv zoux caux haaix nyungc. Ganh sic zoux ndau buoqv maaih haaix nyungc gong nzaaux zoux nzengc mingh. Meih nyanc mv nyei hnaangx, meih zuqv mv nyei lui-houx naaiv, meih daaih zuqc zoux mv nyei gong, oix zuqc tengx yie zoux mv nyei gong nor. Ninh auv haiz ninh nqox gorngv deix waac naaic daaih dongh yietc gau, ninh nyei nqox jangx taux wuov ninh nyei ndaaih auv nyei gorx naaic gorngv ninh nyei nqox hnangv naaic. Wuov zoux gau, ninh nqox naaic cingx daaih souv jienv naaic jiex maengx bung. Ndaangc wuov ninh nyei auv zorqv duqv norm muoc naaic bun ninh nyei nqox ndongx. Norm muoc naaic dongh ndaangc naaic hitv naaic se lungh duih mbiungc hlo nyei. Ninh nyei nqox yiem naaic nzangv zoux gong aeqv, mbiungc liemh zuqc ninh nyei nqox. Ninh nyei auv zorqv duqv norm muoc daaih huv huv wuov, bun ninh nyei nqox ndongx aeqv, ninh nyei nqox cingx daaih zorqv daaih ndongx aeqv, ninh auv yaac buatc ov naaic tong deix nyei aqv. Njiec mbiungc nyei, ninh auv yaac zorqv mingh mbiev mbiev jienv cunh bun ninh nyei nqox ndongx. Norm muoc naaic la'buo daaih an jienv naaic taux ih zanc daaih ndongc haaix nyei lauh mv baac dauh dorn cingx daaih zorqv norm muoc daaih nanv nanv jienv mangc. Dauh dorn naaic ninh baac ih naaic ninh nyei ong-daa, norm muoc naaiv se haaix dauh lunh daaih se maaih hnyouv haic ov, maaih hnyouv haic cingx daaih lunh duqv norm muoc hnangv naaiv yaauc nor. Ninh ong-daa yaac nqoi nzuih dau aqv. Orv, naaic se daaih yie ganh nyei sieqv lunh daaih hnangv maah nor. Gorngv baac mv dauh dorn yietc zorqv norm muoc ndongx jienv ninh nyei m'nqorngv. Wuov muonz naaic, zuov m'dauh dorn buoz njormh mingh aqv se ninh auv se yaac m'daaih muangx haiz zeix ninh nyei nqox wuov lorqc. Ninh cingx daaih mingh heuc ninh nyei aa gorx jauv jienv ninh nyei aa maa daaih ndau ninh saapv saapv nyei gorngv mbuox ninh nyei gorx maa, Win ndorm dauh la'benv naaic se yie buatc hnangv nyei nqox haic aqv, hnangv nyei mienh jangc dorn haic aqv nor. Hnangv naaic gorngv mbuox ninh nyei gorx mbuox ninh nyei maa. Ninh gorx ninh maa daaih jatv ninh sieqv, Meih naaic nzie gengh heuc mingh longc nqox yaac mv mingh. Haaix zanc zungv oix jangx jienv meih nyei nqox hnangv. Jangx gau meih nyei nqox oix beiv ndin aqv. Buatc haaix dauh zungv laaic meih nyei nqox hnangv meih naaic nor. Gorngv ninh sieqv, ninh sieqv nyei daaih huien paengv siqv nyei, daaih mv gamh gorngv haaix naaiv nyei lorz jauv mingh mi'aqv. Muonz naaic bueix yietc muonz lungh njang. O, muonz naaic dauh sieqv dauh ziangh muonz mv njormh. Lauh lauh mingh cien jienv mangc ninh nqox hnangv. Ziangh muonz bueix mv njormh nyei, nqa'haav ndorm naaiv ninh yaac daaih yietc nziouv nyei ndau nzangv naaic zoux gong. Ninh nqox cuotv jienv naaic daaih souv jienv mangc, mangc ninh auv mangc bortv gau aqv. Mangc ninh auv m'nqorngv nyatv jienv qaux. Ninh haiz mangc gau ninh auv haiz hnyouv mun haic nyei. Ninh nyei wuom-mueic se piouv piou wuov cuotv. Ninh auv mangc mangc buatc ninh nqox nyiemv aqv, ninh daaih hiuv duqv ziangx ninh nqox nyei loh. Ninh cingx daaih gorngv naaic gaax ninh nyei nqox, aengx oix bingx jienv ninh coux haaix nyungc. Ninh nyatv jienv qaux duqv buo hnyangx aqv. Ninh zungv mv jaiv yietc dangh, ninh jangx gau ninh nyei nqox, nzauh gau ninh nyei nqox aqv, se mba'nziu zungv oix yuqc aqv. A'hnoi wuov ninh nqox jangx taux hitv naaic, ninh daaih hiuv duqv deix zeix ninh nqox nyei lorqc, ninh yaac mv hiuv duqv mbuo duqv zien jaav hnangv. Ninh muangx haiz daaih 100 buonc nor, daaih maaih taux 90 buonc zeix ninh nyei nqox nyei. Ninh mv gamh gorngv hnangv, ninh haiz, ninh mv gaengh haiz jiex hnangv nor. Ninh caux buatc ninh nqox wuov hitv naaiv ninh se daaih mba'nziu zorqv oix tiux cuotv naaic la'kuotv aqv nor gorngv mbuox ninh nyei nqox. O, ninh nqox aeqv, se daaih mv gorngv haaix naaiv camv aqv. Daaih heuc ninh nyei auv nyei mbuox cuotv daaih. Ninh auv hiuv duqv zien ninh nqox cingx daaih i gox tiux daaih qam jienv jaax nyiemv maah. Qam jienv jaax naaic nyiemv yietc donx liuz aeqv, Ninh nyei ong-daa maa-diev hiuv duqv zien ninh nyei laangh. Ninh nyei ong-daa maa-diev cingx daaih gueic njiec ndau mingh tov ninh laangh. Tov ninh nyei laangh heuc ninh nyei laangh guangc nqoi bun ninh mbuo. Ninh mbuo se mienh gox hnyouv lunx, zoux zuqc doqc zoux zuqc cunv ninh nyei laangh nyei aqv nor. Ninh laangh gorngv mv benx haaix nyungc. Aa maa aa die aac, naaic se haaix nyungc mv jiex jiex nyei aqv, mbuo mv gorngv taux aqv. Yiem naaiv, yiem norm ziangh hoc naaiv mingh, aa maa, aa gorx, aa die mbuo hiuv duqv hnamv yie daaih duqv aqv. Yiem naaiv mingh aeqv, buangh zuqc lauh deix naaiv yie hoz hnoi yie aengx haih butv baengc, aengx haih maaih baengc zingh faaux sin nor. Mv nyungc se tov aa maa aa gorx korv-lienh deix yie oc. Mv dungx guangc yie, mv dungx zoux cunv yie nor. O, ninh nyei gorx ninh nyei maa aeqv se yaac nyaiv, yaac haiz korv-lienh ninh nyei laangh, hien paengv siqv nyei daaih gorngv mv mbui waac. M'dauh dorn naaic cingx daaih heuc ninh nyei nouh gauh naaic, ziex dauh baeng jienv douh daaih souv jienv naaic bye bye wuov, gorngv mbuox ninh nyei nouh gauh ninh nyei auv dongh haaix dauh dauh, ninh nyei die ninh nyei maa dongh haaix dauh dauh nor mbuox m'buoqv nouh gauh. Gorngv baac ninh nyei die ninh nyei maa cingx daaih bun ninh mbuo nyei m'buoqv nouh gauh naaic mingh hiaangv jai, hiaangv dungz daaih naaic daix daaih yiem naaic mbenc hnaangx nyanc. Ninh nyei laangh duqv nzuonx daaih, ninh mbuo haiz a'heiv haic aqv. Cingx daaih mbenc hnaangx daaih yiem naaic nyanc. Zueiz jienv naaic dieh nyanc hnaangx, yietc bieqc nyanc yietc bieqc gorngv waac. Ninh nyei laangh gorngv se, O, yie aengx jauh aa maa mbuo aa die mbuo zueiz jienv nyanc hnaangx naaiv. Yie gengh se aqc duqv hnamv haic nyei. Ndaangc wuov die maa mbuo dorh yie guangc nyei aqv. Mv baac weic se yie hnamv nyei auv haic. Maaih nyei auv yie cingx daaih guangc nqoi bun die bun maa hnangv. Yie mv hnamv nyei auv nor, yie mv haih jauh die maa mbuo zueiz nyanc hnaangx aqv loh nor. Ninh auv cingx daaih gorngv se, O, mbuox ninh nyei nqox naaic se ninh mbuo nyei diex maac naaic, ndaangc wuov zunv daaih dorh ninh mbuo kouv nyei, faix zunv daaih dorh ninh kouv nyei. Liuz aeqv, taux buangh zuqc mv dauh dorn naaiv zuqc yaac bun mv dauh dorn gan yiem. Liuz bun mv dauh dorn zoux ninh mbuo nyei laangh. Hnangv naaic zunv daaih en zingh hlo haic aqv. Mv baac haaix gorngv se mv maaih ndortv m'siangx naanc naaic nor, mv dauh dorn baav zungv haih butv zoih hnangv ih zanc nor. Mv dauh dorn gorngv, Aeqv, gengh cuotv zeiz nyei. Ninh cingx daaih gorngv mbuox ninh nyei die maa, gorngv mbuox ninh nyei auv, ninh zoux duqv biauv longx haic nyei yiem wuov ndiev Naamh Ging deic-bung. Ndiev naaic se ninh maaih maaiz maaic zoux seix eix yiem naaic hlo haic oc. Ih zanc naaic daaih maaih nouh gauh camv nyei yiem naaic tengx ninh goux jienv yiem naaic. Ninh mbuox ninh nyei diex maac jauv jienv ninh nyei auv, oix zuqc se bienh jienv mingh jauv ninh yiem ndiev aqv nor. Ninh nyei diex maac zungv yaac m'daaih laengz jienv waac. La'buo cingx daaih gan jienv jauv mingh huaav dauh dorn nyei gorx maa nyei zouv naaic mingh yuang, fioux njang ninh nyei gorx maa nyei zouv naaic mingh yuang jienv buov jienv hung. Dauh dorn naaic zungv aengx maaih deix ndau wuov nyei ndau laangz mienh muoz-doic la'haaix. Ninh yaac dorh deix zinh nyaanh jiem naaic dorh mingh bun ndau laangz mienh camv nyei, yietc huov bun deix, yietc huov bun deix. Bun nzoih liuz, ninh cingx daaih dorh jienv ninh nyei auv, dorh jienv ninh nyei die, dorh jienv ninh nyei maa, m'daaih baeng zaqc nzuonx ndiev ninh nyei norm biauv yiem wuov ndiev Naamh Ging deic-bung naaic yiem aqv. Nzuonx ndiev norm biauv mingh yiem jienv, ninh zorqv ninh wuov buonv Ging-Sou naaic jiu bun jienv ninh nyei auv. Njaaux ninh nyei auv doqc m'buonv Ging-Sou, juangc miuc nyei Ging-Sou naaic. Ndorm muonz ninh mbuo daaih buov hung juangc jienv miuc nyei. Ninh mbuo yaac daaih fiou yiem gong longx nyei oc. Maaih mienh ndortv naanc, maaih mienh buangh zuqc kuonx naanh, ninh mbuo zungv daaih bun zinh bun nyaanh tengx jienv mienh. Yiem naaic daaih se ninh mbuo deix i hmuangv naaic maaiz maaic zoux haaix nyungc cuotv ziouc, la'buo daaih yiem duqv njien-youh baengh orn haic. La'buo nyei maengc yaac longx nyei, ziangh duqv ndaauv nyei. I hmuangv mv baac mv maaih haaix nyungc baengc zingh. Ziangh duqv yiem duqv longx nyei, yiem gau i hmuangv zuqc buangh 90 lengh hnyangx mingh cingx daaih nzuonx deic-bung. Yiem la'buo deix i hmuangv nzuonx deic-bung mingh aqv, zeiv-fun daaih zorqv la'buo nyei gouv naaic daaih zunh jienv yietc doic jiex yietc doic taux ih zanc daaih. Mv diuh gouv naaiv gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Mbuo mienh muoz jangx jienv zatv daaih mbu'ndoqv bun yie mbuo, comment deix an jienv oc, bun yie mbuo hiuv duqv. Mbuo aengx share deix nor bun mbuo nyei mienh muoz jauv jienv muangx. Laengz zingh camv oc. Mbuo dauh dauh lomh nzoih yiem longx baengh orn.